Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mđung tơlơi yăt leh, biă mă ñu mơ̆ng 6 mông mơi hmâo mđung. Samơ̆ tơlơi gun tăk ayŏng adơi ah, kâo khăp pap mơ̆ng tơ ih sem lăng tơlơi video kơmơi ruă ruai anai. Anŭn mông anai kơmơi dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng mơtă mthưr kơ ană ƀuôn sang Đêga ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh yơh kơ tơlơi thŭn phang phrâo anai, lu mta kơ tơlơi rŭng hăng mơnuih ƀuôn sang, laih hăng tơpul kơnuk kơna Yuan. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ ană ƀuôn sang kơ tơ ñu pô mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn ră anai hlơi lĕ ta rŭng, ană ƀuôn sang ta rŭng lĕ ƀing Yuan ñu tuh ñu iâu dân, ñu iâu kinh tế mới. Anŭn chiến lược Đảng Cộng sản Việt Nam ñu xâm lược lŏn ala ană Jrai pê mơ̆ng tơña Đêga ta. Ñu brơi ană ƀuôn sang ñu, laih dơ̆ng sĭ lŏn pơ Hà Nội dih sĭ kơ Trung Quốc, laih dơ̆ng ñu brơi nao mă lŏn ala tơpơngư ta, kiăng ta pơblah, kiăng ta pô ngă ta pô. Yua anŭn ñu lĕ hiư̆m pă, lấy dân trị dân. Anŭn anai dơ̆ng ană ƀuôn sang ñu rŭng yơh. Pơ čơpăt klĕ pơ Hà Nội arăng iâu, mthưr pă klĕ pơ Hà Nội, pơ lŏn ala pih laih. Ñu sĭ kơ Trung Quốc laih. Ƀuh lĕ ñu ană ƀuôn sang ñu pô, tăm ñu ngă kơtang ta pô ră anai. Anŭn ñu nao pơ anih Bảo an Liên Quốc, ñu laĭ, kơnuk kơna Yuan arăng tơña yua hơget gih xâm lược lŏn người dân bản địa. Ñu laĭ ôh anŭn lĕ ƀu djơ̆ người dân bản địa ôh, chỉ người thuộc địa đôč. Yua anŭn ñu pơtŭ ôh kơ ta mơnuih người dân bản địa ƀing Yuan anai. Samơ̆ arăng hmâo dòng lịch sử người dân bản địa Tây Nguyên. Mơ̆ng rơnŭk Prăng dih. Ih ƀuh yơh, ñu mă ta ƀuh ih ayŏng adơi ƀuôn sang, ih ƀuh ñu mă hlơi, ñu mă Y Thông. Ñu pơhiăp brơi, ñu iâu bia đỡ đạn tơ ñu, jing hăng Liên Hiệp Quốc hăng ñu. Ñu mă ană Jrai pê tơ yơh. Hiư̆m Y Thông pơhiăp ta hmư̆. Tui Y Thông pơhiăp ñu lĕ mơi hơdip hăng kơnuk kơna Yuan anai mă pơmă. Đảng Cộng sản Việt Nam. Thâo wai lăng, thâo ngă pơjơlan, thâo ngă sang hră, thâo mơkra pơsă ih drao. Lu mta trăm gơnam, laih dơ̆ng lŏn ala pơ lơi phi ƀơ̆ng alah, đĭ piar. Kơnơ̆ng ƀing alah đôč yơh, ƀu hmâo sai huă ñu ƀơ̆ng, ƀu hmâo sang tŭ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu pơmĭn, ñu pơhiăp, ñu pia anai Thông, Y Thông pơhiăp anŭn lĕ, anŭn ñu pơmĭn lĕ. Arăng hmư̆, samơ̆ arăng ƀu hmư̆ ôh. Găl. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh ñu, tơdah ñu mă Yuan ñu pô pơhiăp. Ñu djơ̆. Pơ ñu mă đang Jrai ta pô mơ̆n, pơtla pơkơđi anŭn ñu ƀu găl. Yuan tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, mơi mđung hăng tơlơi yăt leh. Anai ñu ta ƀuh lu mta tơlơi rŭng. Anŭn kâo kiăng tơña ih ƀiă dơi. Kơ tơlơi kâo mơi kiăng, kâo kiăng tơlơi čun ƀiă kơ tơlơi hơdră anai. Pơ hiư̆m pă tui gah kring ih, kring gah Krông Pa. Ƀuôn ih. Kơ tơlơi gah djăp kring mă mơ̆ng Krông Pa ih dih, truh Phú Yên hiư̆m pă ñu hmư̆ kơ tơlơi răm thưr răm ar ñu hmâo tơlơi mơak mơ̆n, ƀôdah ñu tơlơi ñu rŭng hă. Tui ih thâo. Bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀuôn sang. Tui ta ƀuh anŭn wơ̆t kâo kơ mơak mơ̆n, yua kơ ayŏng adơi met wa khŏm tuan tơ mơnap dih ñu, pơ čar Mi čar Prăng ñu mơ̆n mơtiah đĭ, wơ̆t bruă čang prăp met tơlơi. Mơak, ƀuôn sang ăt ñu lĕ rai mơak mơ̆n. Ñu lĕ mơi mơ̆ čang tơlơi čang hmang yơh, ƀing ayŏng adơi, ƀing mơ̆n. Ƀai anai lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih anŭn kơ ngă jih anai anŭn. Sa sĭn laih yơh, ngă yơh. Kơ mơ̆ tơlơi čang, tơlơi hmang, tơlơi tơguan. Samơ̆ dŏ hĭ pơ dih anŭn lĕ jing tơlơi anŭn. Anai thâo anŭn ngă. Anai jing tơlơi dŏ kret yơh, dŏ eo lĕ yơh. Ih kiăng rui gah kring ih kơ tơlơi ană ƀuôn sang, kơ tơlơi anai lĕ. Tơlơi anai hơ̆k mơak kơ tơlơi ƀuôn sang dŏ čang hmang. Tơdah mơ̆ tơlơi ayŏng adơi met wa mơtrun anŭn, yôm phan yơh. Mơ̆ yơh tơlơi čang hmang. Mơ̆ yơh tơlơi tơguan. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Yơh tơlơi anŭn yơh ƀuôn sang ñu čung bơm tia hĭ sa đu weh hĭ. Yơh ur triu 2001 anŭn. Jing hĭ tơlơi ƀu ƀuh mơ̆ lu mơ̆ arăng krư̆ ƀuôn sang. Anai ñu mơ̆n năm tia 2004 dơ̆ng ƀuôn sang ăt ngă mơ̆n. Lĕ anŭn truh 2008 dơ̆ng jing. Yơh tơlơi čang kơ treh, treh tơƀuh ta. Anai đa du, đa ăt, đa đu weh hĭ đa. Đa lĕ ƀu thâo hmâo đa. Tơlơi anai ta lĕ ƀu thâo hmâo. Ƀu, tơlơi ană keo hăng dlông, ană hla hăng dlông, ñu ngên rai anŭn liuh yơh. Anŭn yơh. Tơma khia kơ ƀơi lŏn dih, khia kơ dih thâo. Yơh, yơh. Anai ta abih bang bruă ƀuôn sang ta, bruă ngă ta ăt mơsĕ mơ̆n. Đăm ƀuh ră kơ ƀuôn sang ta. Dua tlâo tơ̆ng jơh roi ayŏng brui anai lĕ Y Thông anŭn mă mă. Mă mă Y Thông mơ̆ đĭ mơtiah pơ anăp dih anŭn. Y Thông anŭn lĕ kơ ngă bruă kơ Yuan kơ anŭn. Anŭn tơlơi abih bang ƀuôn sang ăt thâo mơ̆n. Ƀing hlơi ngă bruă kơ Yuan anŭn, ană đơ brơi kơ anŭn yơh. Anăm kiăng brơi kơ anŭn, ƀu nao anŭn anŭn. Ƀu ƀơ̆ng prăk anai. Anŭn yơh. Ñu mơ̆ng ñu anai, sĭ pơrai ană plơi pla mơnuih ƀuôn sang. Ih ană plơi pla ƀuôn sang. Ƀuôn sang ƀu thâo, ñu ƀă brơi anai. Arăng ƀuh anai anŭn, ƀuôn ñu hơi mơsĭ anai. Ñu hơi sĭ ƀuôn sang. Tơm lŏn ala ta tăn, tơ mơ̆ pô hlơi sĭ, mơ̆ pô hlơi kĭ yơh. Ñu anŭn lĕ, kơnuă asâo Yuan. Ƀing ñu hŏn, đơ ƀing ngă bruă ƀơi huyện, ƀơi xã, ƀơi tỉnh anŭn. Ƀing dŏ ƀơi Việt Nam dih anŭn. Tơlơi anŭn. Samơ̆ tơlơi ƀu lăng lĕ ngă bruă prŏng thâo lăng kơ ană plơi pla, lăng mơnuih ƀôn sang. Tơmâo, lĕ ƀôn sang čang mơčang čang kơnang tơmâo. Tơƀuh Yuan tơđet tơmâo, Yuan pơhiăp mơ̆ ñu lŏ gŭ mơ̆, ƀing ñu anŭn. Ƀu hmâo lĕ mơ̆ng kiăng djru ƀơi ƀôn sang ôh. Hmâo lĕ yơh, kông yơh thŏng thâo mă mă dih, anăk mơ̆n tơmâo. Tơmâo thâo, tơlơi ngă chủ tịch thâo, ngă bí thư thâo. Mơ̆ lĕ brơi lui anai, anăk mơ̆n kâo, lui brơi wai, kơ tơmâo ngă anŭn. Pô ñu lĕ hrăm luật, pô Yuan tơ ngă kơ ta tơlơi gơm anŭn, ƀu thâo mơ̆. Ñu ƀu yơh sĭ, ƀing anŭn lĕ ƀing tơmâo giá trị ôh, ƀing anŭn. Ƀing tơmâo giá trị ôh. Ñu lĕ ñu dŏ ƀu Yuan dih, ñu dŏ lŏn ala dih anŭn. Ñu dŏ tui Yuan anŭn ñu lĕ ñu mâo giá trị, ñu ngă Yuan lĕ lăm oai, anŏ ngă ang ñu anŭn. Ngă rơgơi ngă thâo. Thâo ƀing mơ̆n anŭn mơjang tlaih ană plơi pla. Ngă arăng rơgơi mơdrŏng thâo anŭn. Ngă brơi công ty kơ ƀôn sang. Ngă brơi mâo xây dựng brơi djŏp anŏ ta. Anŏ ƀơ̆ng huă tơlơi hơdip mơda, anŏ mơak mơñai kơ ƀôn sang. Kâo ƀuh djŏp ƀơi lŏn ala Thái anai. Sai sang ai jrao. Kâo ƀuh sai sang ai jrao tơm tơng. Mâo laih lŏn sai dơ̆ng mơ̆. Lĕ anai lŏn đĭ arăng. Mâo lŏn nao lĕ lŏn nao čô ñu, lŏn wĭt lŏn wĭt čô ñu. Anŭn tơm tŏ plĕk ƀôn sang. Dŏ ƀơi lŏn anŭn. Mâo sa plei djŭp brơi kơ đàng hoàng ƀơi čơgăn brơi ană plơi pla ƀôn sang. Mơ̆ lŏn weh anai mâo dua čô công an ƀơi dŏ kiăk brơi. Nao anai mâo ngưng hĭ ƀing dih anŭn. Anŭn ƀôn sang. Anai tơmâo ngă bruă công an lĕ. Sĭ ƀôn sang tơ̆ng. Ƀôn sang kơ tơmâo tơlơi soh, pơsoh kơ mơ̆. Ƀôn sang kơ tơmâo tơlơi soh. Pơkĭ brơi pơsoh mơ̆. Ƀôn sang kơ, anŭn kơ mâo ngă mơnuih ƀôn sang ta, mơnuih pô lŏn ala ta. Ngă hma, đĭ dih ƀăng klŏng lŏn. Mơ̆ hyu dŏp, mơ̆ hyu čăm piêng, mơ̆ hyu pơdjai mơnuih. Tơmâo yơh. Đaŏ Ơi Adai lĕ soh mơ̆, chống nhà nước mơ̆, hmâo tơm Yuan mơ̆. Ƀuh anai, ăt sai ƀuh arăng eo anai ƀơi Liên Hợp Quốc tơlơi anŭn. Ăt ăt dơ̆ng lĕ Yuan. Yua anŭn, brơi ih thŏng anŭn pơhiăp brơi. Ih thŏng anŭn, ih thŏng kơ lĕ. Ăt ăt dơ̆ng lĕ Yuan. Tơlơi yua ta anai, yua kâo anai. Mơ̆ng hrơi kâo hrơi anŭn kâo ƀuh Yuan ƀu mơak yơh lah. Tŭ lŏn ala ta, mă ƀu ƀing lŏn ala ta. Yuan anai, anŏ ih, adơi hơ̆n anŭn, anŏ dŏp hĭ mă kâo lah. Lĕ Jrai ta anŭn ƀu krư̆, mơ̆n ƀai tam nam ƀu lĕ krư̆ anŭn lah. Dŏp mă kâo lĕ nghiệp lah. Ƀing ñu năm čô anai dŏp mă. Yuan mâo krư̆ ôh. Mâo krư̆ ôh. Ƀu yơh. Ngă anŭn lĕ, pơwĭt brơi wĭt mă kâo lĕ anŭn. Anŏ bồi thường brơi mơdê kâo djai anŭn 10 triệu. Ƀuh yơh. Mơdê ta dơ̆ng djai. Mă ta dơ̆ng luč, anŭn mă kơ ta ƀuh kơ anŭn. Ƀu ta ƀuh tơlơi Yuan anŭn. Điều tra ƀuh anŭn, anŭn krư̆ tơ yơh. Krư̆ ƀu ƀĕ tơ kơ ôh. Ƀuh yơh, ƀôn sang tơdŏp đa drem mơnŭ, đa kơ mă djai mơnŭ. Lĕ cướp giật ñu lĕ anŭn. Chống chặn đường giết người ñu lĕ. Cướp của. Phá tài sản của dân ñu yơh. 15 năm lah krư̆ Jrai ta ƀing ih thŏn ƀôn blang kơ lah. Ƀuh yơh. Dŏ sang krư̆ hrăm kâo anŭn. Ƀuh. Lŏ kâo mơ̆ nao kơ 2008 anŭn. Kâo ƀuh ƀing yơh dră Yuan ngă. Kâo ƀuh ƀing yơh dră Yuan ngă kơ plơi pla ƀôn sang, tơ ngă mă mơdê ngă kơ ƀing đaŏ ƀuh ƀing yơh. Hlơi ƀuh kơ dơ̆ng tui tơ kâo anŭn kâo ƀuh ƀing yơh, tŭ kơ dip anŭn kâo dŏ. Dŏ lăng ană plơi pla ƀôn sang tơl đaŏ ăt mơsĕ mơ̆. Ƀu đaŏ lĕ ngă mục sư anŭn. Tơ mơ̆ lĕ mơkiăng brơi kơ ƀôn sang lĕ. Mục sư anŭn krao ƀôn sang, brơi brơi kơ ƀôn sang, ƀôn sang anŭn jơnum ƀing jang geh ngă yua tơpă ƀơi lĕ, ƀă brơi kơ Yuan. Tơ lĕ mục sư, mục sư arăng lĕ ngă mục sư anŭn. Thâo nghiên cứu anai. Mục sư anŭn anai. Thâo tơm blang anai, thâo čuh lŏm anai. Anŭn lĕ mục sư lah. Anai kâo lăng thâo ƀuh yơh. Lĕ yơh, lăng. Đai. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, tlih tlan yơh, ƀôn sang ta. Anai kâo tơlơi mơ̆ jơ̆ng tơm tam tan thai mơ̆ng tơlơi mrâo anai. Sa tơlơi mơak. Sa tơlơi mơak, tơlơi yôm phan. Yơh lah. Kâo ai tiê tŭk hrŏm bit hăng ƀing met wa khŏm tuan čar Mi, čar Prang dih. Thâo lăng wĭt kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Thâo mă bruă brơi kơ ta čang. Lui tŭm tơlơi mdrŏng sah lơgơi kơnao yơh arăng. Tŭk kơ mâo brơi tơlơi hơdip mơdê mơak. Tơlơi rơngai pĕ, kiăng brơi krê ta pô. Rơngai, lŏn ala ta pô. Lĕ anŭn ta či nao ƀơi dih pơ anŭn mơak. Yơh lah. Anai lĕ nao ƀơi lĕ anŭn čơkăn mơ̆, thu hĭ dih. Lĕ nao dơ̆ng dia. Phak hĭ prăk, ƀôn sang mâo prăk dih. Ñu hơi lĕ công ty mă tơčoh prăk. Ƀu thu hĭ ƀôn sang. Črep ƀơ̆ng ƀôn sang, mă ƀu thâo lui dơ̆ng ta, mơ̆ lĕ mă lĕ. Rơkâo lĕ ƀu thâo mơ̆ dơ̆ng ta, đa tŏ tŭt lah, ta ƀuh lah, ƀing jơ̆ng tơi gơ̆ rĕ mĕ tơi nŏ trang, đa tên kơ ta lah. Tŏ tŭt đa, kăn brơi lĕ. Đa gơ̆ hĕ đa. Ƀu mâo brơi dơ̆ng ta. Anai ngă kơ ƀôn sang. Soh lĕ anŭn, chống đối nhà nước, tơm nhà nước lĕ anŭn lah. Tŏ tŭt soh mơ̆ tŏ tŭt. Tơm brơi anŭn, tơm hă. Ngày 11 tháng 6 anŭn mơ̆ gơ̆ thâo pơm tôh ƀu phao, anai đăm ta thâo đĭ. Lĕ khŏk ƀô̆ tơm mơ̆ Yuan lĕ anŭn, anai kơ lĕ ană čơreh ƀe ƀôn sang ta. Wơ̆t tŭk ƀơi čar Mi čar Prang, đuaĭ lĕ čang, hơduah tơlơi lơnge lĕ. Hơduah tơlơi mơak arăng lĕ. Mơ̆ Yuan plư mơ̆ đai. Ta dŏ pơ čar Thái, ta ƀuh tơlơi hơdip Thái anai. Mơak mơñai, anŭn tơlơi mơak mơñai. Lĕ dih arăng klông klông ƀu ih lĕ ƀu mơ̆ yua kiăng, ƀu mơ̆ yua mă ôh. Lĕ anai lĕ arăng tơlơi xây dựng brơi tơm blang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang arăng. Đa trŏ đon, ƀu trŏ đon. Tơl hlơi kơ lah. Anŭn yơh. Tlaih ngă xâm phạm anŭn. Tơl arăng anŭn lĕ. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh. Pô anai anŭn ană met wa ayŏng adơi ta đuaĭ duah lĕ tơlơi lĕ tơlơi mơak. Yuan lĕ anai xâm lược xâm lăng lŏn ala ta. Yuan lĕ anai phá rối čơrai an ninh ta. Pơdjai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Mơ̆ hĭ Yuan lĕ, yua anŭn ta dŏ tui hĭ Yuan dơ̆ng mơ̆. Anŭn yơh. Đa dŏ hĭ truh pơ čar Mi lĕ đa anŭn. Dŏ tui hĭ Yuan dơ̆ng mơ̆ đa dơ̆ng. Anai anŭn kâo lĕ čih yơh, kâo tơƀuh anŭn lĕ dơ̆ng. Anai arăng lĕ akhan mơ̆ng đưm đam lĕ. Tĕ anŭn pô anŭn, ta theng kơ pô anŭn, tĕ anŭn pô dih, ta theng kơ pô dih. Đam mơ̆ đam. Anŭn, ih ƀut kơ yơh nao. Ih ƀut kơ lĕ hiăp ča, lĕ hiăp ča prŏ. Ơi mơtao mơ̆ mơ̆ hĭ. Yơh anŭn. Anai ăt msĕ mơ̆n kơ anai. Lĕ mục sư ƀơi lĕ, mơtô blang ƀơi lĕ, lơkơi kơnao ƀơi lĕ, ta ƀuh ta. Ƀing mluk kơ anŭn yơh nao kơ mơ̆ng teh đĭ arăng čăm ƀing, arăng kơdơ̆ng kơdal, arăng run dơ̆ng kâo, tơlơi khăp, tơlơi pap ƀơi arăng, arăng mơ̆ng kra. Tơm sa ƀăng biah lah, kơ lĕ pô mơ̆ tơlơi bơlgơi soh, tơlơi pơthâo soh, tơlơi pơđăk mă yơh. Yơh kơ dŏ pơ čar Thái anŭn, ƀuh lĕ đa mục sư, đa mục sư. Wơ̆t anai čar Êt, anŭn čar Êt. Hlơi mục sư rai pơ mơ̆ng ơi lĕ hŏ. Kơ lĕ. Tơm wĭt pơ sang ngă tơm kơnet, kơnet, čut sum ao kâo ngă mục sư soh lĕ. Lĕ kơ min lĕ sing, lĕ sing krư̆, sing kơ lĕ đa pơ mơ̆ng lah. Kâo dŏ pơmĭn, kâo dŏ ƀuh lah. Kơ lĕ ƀuh, ƀu dưi ôh, kơ lĕ. Lĕ sing yua mă krư̆ ih kơ. Yua kơ sing mă krư̆, kâo dŏ min, kâo dŏ ƀuh mơ̆, lĕ sing ih dŏ pơ anai, lĕ sing ta đĭ pơ mơ̆ng. Kâo thâo yơh mơnuih anŭn kơ anŭn. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi met wa. Ok. Bơni ih lu, lĕ bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih, ih sem lăng tui ayŏng adơi kơ mơi tơlơi čun. Mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơi ruai lu dơ̆ng hăng tơlơi pơhing phrâo ayŏng adơi ta mơ̆ng ngao mơit. Leh dơ̆ng lŏm ta ană ƀôn sang tơlơi čang rơmang. Tơlơi truh, tơlơi rŭng kơ Yuan anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ayŏng ƀôn sang khăp ih, ih sem lăng.